Ngiyabonga Mr Speaker. Ngibonga lithuba longiniketa lona. Mr Speaker, ngitawucala ngekuthi ngidumise indvuna eh nge nge factory shell lesitholile nathi eh eNkilongo lapha eGamula Khumalo Ntungwa siyabonga babe lokufika nje iyachubeka ichubeka kahle Duma sengidumisile unfortunately so long as litiko linga attend indzaba ye minimum wage kuleya ndzawo lesakhiwo lesakhako lapha it will never help bantu basenkilongo uma nangabe abantu batawuchubeka bahole 1.5 emafemini sinabosisi bethu la emadolobheni yehluleka hulumende wetinkundla kunakelela bosisi bethu nabomake bethu labalapha emafemini bavukela emsebentini iphelele emgwacweni what kind of a government is this longanaki kuthi labantu nabavukela emsebentini impilo yabo kayiguquke Mr Speaker jajuliswa yini igcwalisa njengoba uthi ufuna kugcwalisa ama-factory shares lonke live but ayiguquki impilo yalamaswati lekithi nje nkilongo elibulili munye umuntu onesitezi kuphela nginanga mhlonishwa gina phela aphi emaswati lakhombisako ukuthi ngekusebenza eh iyathuthuka ngizokuthi Mr Speaker lapha le le, le fetish lesiyibongako angeke ibe sibongo lesihle ngoba izohluphekisa abantu abethu ngekuthi basebenze babe netifo lapha bathunga bangabuyelwa lutho let us attend to the minimum wage as honorable members of parliament at least lapha emafemini abantu abethu baqale khola from 3.5 up njengoba kwenteka kubomakhelwane i plead with the honorable house imane ingisekele kuloko number 2 Mr Speaker ngicela kusho Mr Speaker lokuthi ngifuna kubutana indzaba ye-study loan kuthi le study loan sawungena kubo bonke abantu yini Mr Speaker ngoba nakuthiwa kune study loan phela sekudadishwa kwalaba ngeke yini kubenefit bona laba labavele babonakala ukuthi bayakhona kubhadala bathini ngathi mbofana ngoba phela ngumthelo wemaswati lo bathini ngathi mbofana thithi awukhona yini kuqualifya for the study loan iphi kani imali labonga ngayo uhulumende minister finance abonge emaswati labe athela umthelo ukuthi abantu ababo bafunze njengoba sibona kubomakhelwane kwentekani is this the government labathi asiyidumise bathi yenta kahle konke muhle lo hulumende nganto yinye ngitawukhuluma namhla speaker umuhle makabhala phansi phela muhle ke lapho uyabhala akabhala abhala bhala come to action Mr Speaker zero ngisho ngani Mr Speaker lela ngikhona khona nemhlonishwa gina bantu nanamuhla solo ba mayikhumalo umhlonishwa la ngamthumela khona mhla afikile angi-natural eh, eh, resources eh, chairperson solo nanamuhla banatha netimbongolo unjani lo hulumende lethiwa uyasebenza solomane wathola independence 1968 bantu solo behluleka kunatha amanti ahlobile No, no, no. This is not what the Swazis need. Mr. Speaker, ngicela kuzwa ukuthi le ICC yaqeda imali yemaswati kangaka konakeleni imigwaqo inje. Lolo hlela umnotho. Akaboni yini ukuthi le project iqeda imali yemaswati. Nakuthiwa sihambe siyo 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 siyosesha kuthi na umthoyi wabo 80 eh, million. Kuthiwa thulani lapho ningasayi. Iyaphi le mali le nangabe sawuthi nasisesha kuthiwe thulani. Mr Speaker, unebuganga la uyadlala minister nakathulwa ne-corruption ngoba le corruption isezingeni lelisetulu ayisiko la ifuna khona isezingeni lelisetulu Mr Speaker ngicela ukuthi ngidlule ngiye paragraph 8 paragraph 8 ukhuluma nge nge dialogue Mr Speaker uthi live ngabe seliyaya dialogue mane kunemisindo eh kunje yayi Mr Speaker phela uthe lomunye ngiboleke inkulumo yalomunye mengameli lothi you dialogue with your enemies ukhuluma nebantu lova kwangathi anivumelani nabo phela lokhu lokubonako Mr Speaker lakushoko minister ukuthi kuzakwehla umsindo kucala bekhani kuyiwa kudala phela labantu babanga lo msindo bafuna le dialogue ngiko lokwenza ukuthi bathi baba ngumsindo barayothe it's simply because abafuna kuviwa ngabo basithumile-ke basenkilongo bathi iphumile 22 million last year Sethembiswa ngeliphimbo lelisemva kwami kwathiwa i-dialogue emva kwencwala itaba khona lendlula yangabi khona. Mr Speaker, namhla kufakwa 30 million. Ngiphi ikhona le dialogue noma ayikho na? Anisho ngani, Mr Speaker, ukuthi dialogue ayikho? EmaSwati avele abeke phansi umoya ukuthi there is no dialogue. Ngiyaliva sikhuluma sami la ngaphambi kwami mana sisekho sithi emaSwati ayokhulumela onke, ayokhulumela onke. Yebo bahlonishwa, la sikhulumela abantu nje sing 59, bantu baselele emakhaya ngoba ngeke bakhone bonke abantu utongena la. Representation is part of the inangizana i-constitution yethu. We need people to represent us. Ngasikhona ingena sonke lapha esibayeni, angeke amaSwati onke angene lapha esibayeni. Kuta akakhulumi futhi onke infukuthi akayikhulumi, kukhuluma chosen few, sikuve khona lapha ngekhathi ngaleyo ndlela leyo. Mhlonishwa Manangeba, kanti usitsheni? Mhlonishwa, ngithi lengekhathi akukhulumi onke emaSwati, kukhethwa lidlazana likhethe likhulume. Le dialogue lefuna ngilaba senkilongo nalamanye bafuna lena lapho khona abantu batawukhona kumeleleka, ngoba i-constitution iyabavumela ukuthi there is a freedom of association. Mase ishilo inangizana i-constitution kanjalo, so ufunelani ngithi ikhulumele ngedwa kanzi kukhona la ngivumeleka khona emthethweni? Mr Speaker, ngifuna kuveta lokuthi iphalamende ayisimnanzi, Speaker, kuthi ingakhuluma ngendzaba yekubhajekthela kuye ekhethweni abemalunga aboshiwe. Batawukhetha njani ehosiya? Batawukhetha njani imvwempisi ngoba amalunga abo aboshwa? Bakhuluma, bakhulumela live lemaSwati ukuthi amaSwati afuna lokho. Manje yini le nkululeko lesiya kiyo nangibe kuthiwa uzawukhuluma kodwa laba uthi ungakhuluma bese bayaboshwa? Ngikuphi lo lokuzakwenza lamaSwati athembe nyalo ukuthi lamalunga labazawakhetha ngeke aboshwe? Why elections first before dialogue? Asikhulumi ngani? Sesabani ukukhulumisana? Yini lesisaba kwenza ukuthi singakhona ukukhulumisana bese siyakhona-ke sesiya ngoba kwayona lolu khetho? Mr Speaker, kunebantu labangasalufuni lolu khetho, bakhona lakangwane abasayifuni le system lesingena ngayo iphalamende. Batawuviwa ngubani bona nasingakhulumisani? Baphila kulo lona leli live leli. Mr Speaker, asimukeleni ukuthi akusasibo labayitolo bomkhulu nabogogo labe bavuma konke, sekune generation lensha lebuta ukuthi why is this. Sivumeleni, Mr Speaker, we are the generation lelebutako ukuthi lokhu kwentiwelani. Sithi, Mr Speaker, ayikemukele minister necabinet yonke kuthi sekunelive ngathi sekunebantu kulelive labadzinga i-attention yokuthi bacela ukuthi kukhethwe ngalenye indlela, bafuna ke kukhulunyiswa. Ngiyala nalo 30 million ngoba ngiyabona ukuthi uyobekwa mahhala nje, ayikho le nalingekho ilanga le dialogue. Awuphume lo 30 million ngoba nananga 22 million awuzange wasebenza one lo 30 million. Mr Speaker, letinto leti lengitikhulumako tenda ukuthi sathi lokuthi going forward from now kutasita simalunga ekuthenini sikwati ukuthi masikhuluma beve bantu ukuthi sikhulumela bona naloko labasithumele kona. Sengigcina, Mr Speaker, ngicela ukukhuluma ngendzaba ye RDF njengoba bonke sebayikhulumile. Mr Speaker, indzaba ya 3 million inkundla yonke yasenkilongo is a disgrace and a half, a disgrace and a half. Uma nangabe kuyakhonakala kuthathwa imali enganga 800 million kuyokwakhiwa structure lesibonakalisa ukuthi ngeke siwabenefite nani emaSwati. Imigwaqo, Mr Speaker, isolomane kusukela uyabona kweminyaka, Speaker, solusukile lophelile, ayikaki grader. Ngingathi asishayine umthetho uthi inkundla nangenkundla ibe negrader yayo, simane silethele kude. Usekhona minister waka-works kuleli live? Uke ahambe yini? Ngoba uphuma mhla kuthiwa ingwenyama ibhekele bese uyagijima ufike uyovale ama-potholes. Aboke ayiyekele ingwenyama yemhlaba ihambe phezu kwalama-potholes, ayekele lokugijima so that itobona ingwenyama ukuthi bayidlisa hlatha, but go all is well. Kanti bagijima bayokulevela la itawuhamba khona njengoba bebhekwe emaganwini, njengala bekuvalwe ama-potholes ngoba bebhekwe kuphi? Emaganwini. Besicela Mr Speaker, Minister Works akathathe indlela yokuhamba abheke eNkilongo, abheke eLibulini, abheke eMhlambanyathi, abheke etu bake bahambe babuke imigwaqo. Is a disgrace and a half ukuthi ungasukuma uminister uthi all is well kulelive. All is well kulelive. Liwele njani? Go Mr Speaker uyobuka abogogo labahlala kandlunganye. Go Mr Speaker uyobuka abantu badlala ubulongo. Go Mr Speaker uyobuka abantu balala ngemanti. Kunalive lekuthiwa it is well umnotho uhamba kahle. Uhamba kahle wasitha ngani amaswati? There is nothing. Hawu. So uphelile 15 minutes. And we just ask him to clarify who is saying all is well. Okay. Hawu. Hawu. Umhlonishwa umakhelwane wami bhuti wami lomdala. Oh. Ngiyaxolisa. Okay. Okay. Umhlonishwa wami minister bhuti wami omdala elibulile uthi there is a good story to tell about tinkulu umhlonishwa phila buthelezi oh. Good story to tell about his service delivery is not the same thing as saying all is well. Eh Ngiyabonga Mr Speaker. Angimane nje kudlala kwemagama nje Speaker. Eh usongalihlalisa nje ligama ukuthi lithini. Kodwa mina Mr Speaker I've been here for a while. Solo ngikhala ngaloko lengakhala ngakho solo ngafika nga 2003 enkundleni yakithi elibulini nasenkilongo bomakhelwane. Kude nothing. Kufika esigulumba sinye siletha umhlonishwa Cruz waletha nebhasi yemhlonishwa wayitolo. Mina solo ngifikile enkilongo there is nothing that I've tabled. Nothing because ngikhanze ticelo listen bahlonishwa ngikhanze ticelo timhlonishwa wayitolo. Only 12 minutes ngiya Mr Speaker. Okay sengiyaceda. Ngiyabonga mhlonishwa. Ngithini ke ngaloko mhlonishwa? Ngithi mina ngikhanze ticelo tayitolo, temhlonishwa wayitolo tisephayipini. Iphi kanti le mali beyibhajekthwa ngalela langa yalomhlonishwa wayisolo? Seyizokudla mina iphi ke yami? Njengoba mina ngilunga leParliament, so uyabona ukuthi ngumkhonyofu lo, kudlalwa ngemaswati le mali RDF ayiphumi onke malanga. Angikakudisturb iphila nangabe wena ukhuluma. Angikake nje ngikudisturb. I did not disturb you. Excuse me. No. But uyangidisturb Mr Speaker. Hawu. Uthi all is well. Angihlale phansi Mr Speaker. I'm raising a point of order. There's a serious allegation is making to say imali ye-RDF ngumholo. Fortunately for us, we are working in the region. Siya-attenda nomsebenzi, siyaqasisa bayasicela abazali. Nakho ungahambi wasenkilo makakubeke nje ukuthi angikhona uku-attenda umhlangano wasenkilo uma ungadluli. Point of order. Point of order, Mr. Speaker. Your time is up. But ngicela ukucorrecte lokhu phela Mr Speaker. Excuse me Mr Speaker, point of order ngilalele nami. Uyangonisa mhlonishwa Speaker, uyangethuka. Only that correction because your time is up. Okay. Ngicela Mr Speaker umhlonishwa Phila aliwithdraw ligama lekuthi akuhambi kwasenkilongo ngoba ngingayi emhlanganweni. Ngishito ukuthi kungene ticelo temhlonishwa wayitolo ngathanda sebhayibhili so that khona ukungena letami kanti kwabudgetwani ngesikhathi semhlonishwa wayitolo nangabe mina solo nanamhla ngibhadala tikweleti tayitolo. That's a question. Isn't the money going concurrently each and every year? It is. So what is happening here? Ingakho-ke ngifaka ligama lokuthi ngathi kunemkhonyovu. Sekuvakele. No. Nekuziwa.